Hnub no cas ntuj ntxoov ne. Ntshe yaum hu xov tooj rau cov nyuag seb cov nyuag puas tuaj peb mus haus cawv xwb los. Ok. Muab mov tsev yog, muab tsev xwb los, muab tsev no, pw xwb. Haus cawv. Haus cawv. Tuaj, tuaj, haus cawv tuaj xwb ntag. Tuaj haus kuv taub cawv 200 xyoo a. Kuv tso peb taub cawv 200 xyoo. Tuaj coj ob tug phooj ywg tuaj thiab. Tuaj tsuag maj qaug lawm ntev tsis tau qaug. Los, nyob tsev xwb los hnub no? Tuaj no peb qaug yog. Nyiaj, nyiaj tuaj haus kuv taub cawv 200 xyoo no, kuv tso peb taub cawv tso tshuaj 200 xyoo. Thaub, ua cas thaub? Haus cawv los? Mam los tam sim no. Li mas, los tam sim no kiag los. Ua lub kaum li, sau li. Ua, peb tuaj txog los? Peb tus phooj ywg thiab tseem tos tus phooj ywg tuaj peb mam haus. Tej zaum kuv twb hu rau nws tab sis mas nws hais tias ib pliag no, tej zaum ib pliag tau txog. Ua, koj mus dab tsi los koj nqa tab toos ntshai rau tuaj. Kuv ceeb tag li. Ceeb tag li. Tso no rau hauv a. Koj kuv ceev los nej tau cawv twg muab peb haus peb sab li. Nyob hauv, nyob tsev tab sis mas tos cov phooj ywg txhij txhij peb mam haus thiab lom zem na. Mas qhib kawg hos. Nyob no tod kuv nqa kuv taub cawv tuaj rau. Ua ntshav los. Ntshav los, ua cawv ho, cawv tshuaj na. Tsis nyob ua lub npe 200 xyoo tsis qab, tsis qab tiag li. Kuv tej, maj qaug, kuv xaus tsaug luaj. Cov no cawv muaj muaj zog li, haus me xwb ntog kiag no. Txhob rov. Txog. Txog tib lav os. Tuaj na. Ub, puas haib thiab? Ub yog, vim haib kawg yog. Haib kawg yog. Tshaj plaws. Tau ntev lawm, haus thiab. Ub, haib tas yog. Ub, yog neb ntsia kuv, ub, haib xav. Ub, puas haib? Haib tiag. Haib tiag. Ub, haib tiag, ntau plaws saum kuv lub hlwb. Haib tiag. Ub, haib haib, ub, puag saum hlwb kiag os. Haib tas. Haib kawg os. Ntau tshaj no tsis txaus. Haib kawg os. Tsav dhau, kuv maj os. Laj tom. Tsis qab tiag. Tuaj. Tsuag maj ho. Ua, haib tiag. Xoo kuv los nram teb los kawg li os. Haib tiag. Xa looj hlias. Nej haus tas zoo li cas xwb, puas qab thiab? Ua qab os. Tau no qab kawg. Qab tau puag saum hlwb kiag os, tab sis mas qhov no me lub, ua siv kuv lub no. Lub no tsis au, lub no, haib no loj, peb nyiam haus zaum loj no thiaj puas khawv. No, maj ho. Nej pom zoo haus lub no ntag. Zoo haus no ntag ho. Lub koj kiag, tas no kiag os. Yog tias pom zoo ces mam hliv. Kuv kiag puag saum li ntag lawm, koj kiag lawm. Tuaj na. Ua loj dhau, txaus yees dhau. Yeej txaus yees os, kuv yeej npaj no tuaj ho. Yog saib kuv, haib tiag cov kuv nyiam. Ub, pom ko taw ti no taub hau. Qab tiag. Ib yam xwb mas. Haib tas. Ua yog tau ntau koj. Zoo siab os. Zoo siab os. Qab tiag tiag. Khwv cas ntau luaj os. Yam xwb mas. Yog nej tsis ntseeg nqa kis lus tuaj luj xwb las as. Haus, haus, thib peb yom. Sib npaug zog xwb. Sib liam. Ua txhob maj, saib zog, saib zog, saib zog. Ua koj tsawg luaj. Tsawg zog. Koj tsawg koj khi lav peb. Ib yam xwb. Koj hliv nta no lawm. Ib yam xwb. Yog tias nej tsis txaus siab ces nqa kis lus tuaj luj xwb tiag. Nqa tuaj, nqa tuaj, qhov twg qhov ncaj no yog li. Nqa tuaj, nqa tuaj. Mas Li, li, txhob kov, tib tsa saud xwb thiab ncaj ncees os. Yog li no ces tuaj na. Kuv hais tias yog, kuv thib os. Txog tus lej ib os. Puas tab koj li no li. Li no xwb mas thiaj qhov li os, yam neb. Ok. Koj tsawg no tshua haib. Tshua haib los. Tshua tag nrho li os, tib tsis yau los. Yau kawg. Ua tau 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 tau. Sab hwm ua tas ne, li ces peb ntaus ib ntaus ib ces li no tsawg tsawg xwb li no. Ntaus ib ntaus ib. Ces kuv ntuav as. Kuv tsis tau li na. Los yog peb yuav ua ntaus ob. Ua tau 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 tau. Koj nrawm li no. Haib ho, haib ho. Tau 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 tau, tau tus li os. Tau, puas tas koj li no li. Ua, tsis maj kos, tsis maj kos. Qhov no tod tsev teb tsev. Ua hais tias. Sab hwm ua tas ne, li ces peb ntaus ib ntaus ib ces li no tsawg tsawg xwb li no. Ntaus ib ntaus ib. Ces kuv ntuav as. Kuv tsis tau li na. Los yog peb yuav ua ntaus ob kom peb. Ua tuaj na. Tuaj. Tsis tshua pom yog peb haus liu liu xwb. Haus lub ceev na. Tsis tshua pom sab nraud, pom sab hauv ntau. Sab no. Sab sab li os. Kuv los. Tsis tau li yog. Tau ces, tau ces kom tag nrho peb meej peb mus tsev. Sab li os. Sab hwm ua tas ne, li ces peb ntaus ib ntaus ib ces li no tsawg tsawg xwb li no. Ntaus ib ntaus ib. Ces kuv ntuav as. Kuv tsis tau li na. Los yog peb yuav ua ntaus ob kom peb. Yog nej haus tsis tau ces mus tsev. Tau kawg. Tau thiab. Mus tsis tau ces mus tsev. Koj no mus tsev as. Pem no, tsis yog, nram no ho. Rov qab mus tsev, kuv rov qab mus daim teb tsis mus tsev. Koj mam nyob na. Tsis nco qab sim tshuav tua thiab. Ua sab dhau.